Kereta apinya sudah melintas. Ayo kita jalan. Pas di situ jembatannya rusak. Iya, kita harus pakai jembatan darurat. Ini akan lebih aman untuk kita lewat. Sekarang kita isi batunya. Isi batu sama pasir. Isi batu sama pasir sampai penuh. Sudah penuh. Kita berangkat. Didit. Kita berangkat ke proyek. Jembatannya belum ada, kita harus menggunakan jembatan darurat. Ya, ini akan mempermudah kita. Pasir dan batunya tidak cukup. Kalau hanya ini, kita harus menggunakan truk yang lebih besar. Ya, pakai truk ini yang besar. Ayo tebahin. Sudah selesai, jalannya sudah jadi.